Tambahay kubo. Oh. Kantayin mo nga. Oh. Kantayin mo. Bahay. Bahay kubo kahit munti. Oh, tapos ito tono. Yung ganito naman na version. Oh. Bahay kubo kahit na munti. Ganon. 10 beses. Hindi. Ano? Bahay kubo kahit na munti. Ganon. Bahay kubo kahit na munti. Oh, isa pa. Bahay kubo kahit na munti. Bahay 10. kubo Kahit na munti. Bahay Kubo. kahit na munti. Munti. 5 pa. Kubo Kahit na munti. Bahay. kubo Kahit na munti. Bahay Kubo. Kahit na munti. Bahay. kubo Dalawa na lang. kahit na munti. So, Bahay kubo kahit na munti. Bahay kubo kahit na munti. oh, yung original version ng mga tayo. Bahay kubo mali ka tulog. Kantayin mo. Yung original version. Hindi. Yung original version kantayin mo na. Kubo mali ka tulog. Kantayin mo na. Alam mo. Oo nga, bigla